Aga vaata, et möödunud korral me nägime Simpsoni elu võidukumal poolt. Seda, miks tal anti 20 aastat Iisraeli kohtumõistjana tegutseda. Täna ka kuuleme uuest kiusatusest ja langusest. Ja see on kirjas kohtumõistjate raamatu 16. peatükis esimesest 4. salmini. Siis Simpson läks Assasse, nägi seal ühte hoora naist ja läks selle juurde. Kui assalastele öeldi, Simpson on siia tulnud, siis nad piirasid ja varitsesid teda kogu öö linna väravas. Aga nad olid kogu öö rahulikult öeldes, kui hommik valgeneb, siis me tapame tema. Ja Simpson magas keskööni. Aga keskööl tõusis ta üles, haaras kinni linna värava tiibadest ja mõlemast piidast tõmbas need välja ühes poomiga. Tõstis enesele õlgadele ja viis need üles mäetippu, mis on Eebroni kohal. Ja pärast seda armastas ta Sooreki jää äärest Delila nimelist naist. See on Jumala sõna. Simpsoni langus peaks olema meile hoiatuseks. Enne seda oli Simpsoni elus 20-aastane periood, kus ta oli oma rahvale kohtumõistjaks. Tema usuelu oli stabiilne ja väärikas. Kuid keset seda väärikat elu, ta võis olla juba 40 aastane umbes, toimus see, millest me kuulsime. Ta läheb Assasse, ehk tänapäeva Gazasse. See oli toon üks vilistide juhtivatest linnadest. Ta astub sinna enesekindlalt ja kartmatult. See oli nagu omamoodi jõudemonstratsioon. Mul on kõik lubatud, ma olen tugev ja võimas, kuid vaimselt oli ta siiski nõrk. Ta nägi seal üht oora naist ja läks selle juurde. Heebrea keeles on sõna kasutatud siin sõna soona, mis tähendab võõrastama ja pidajat. Me saame aru, et see koht asus linna värava lähedal, kus tavaliselt olidki võõrastemajad, mis teenindasid kaupmehe ja ka juuslike rändajaid. Simpson nägi seda võõrastemaja pidajannat ja läks sisse. Ta oli tulnud, et demonstreerida oma üleolekut ja jõudu, aga tegelikult allus üsna lihalikule avatlusele. Seda viimastal nagu ongi ikkagi jätkuvalt olimata oma pikaajalisest autoriteedist. Isegi linna väravalt ära viimine on talle jõukohane ikkagi. Ta tõstab need piitadelt ja viib need Eebroni tippu, mis oli rohkem kui 30 kilometri kaugusel. See on tänini tähelepanuväärne sportlik saavutus. Oleme meegi sellised vaimulike jõudemonstratsioone näinud. Mõni ütleb endale, ma olen juba nii kogenud ustik, et mina võin minna igale poole. Minuga ei juhtu mitte midagi. Vahel kiitevad sellega terved uskonnad. Meil ei tee klaas veini midagi. Me võime isegi vahel ööklubis käia. Alul tundub, et vägi ei kao. Ometi Jumala vaim on kurvastatud ja siis juhtub midagi. Me kuulsime ja pärast seda ta armastas Sooreki jõe ääres üht naist nimega Delila. 20-aastasest stabiilsest usuelu aastast siis ei aidanud. Noorepõlve kiusatus tabastada uuesti. Head vaata, et see on väga tõsine õppetund. Sellepärast palvetage ikka jälle, ära saada meid kiusatusse, vaid hoia meid kõigest kurjast. On kiusatusi, millega ei tule võidelda, vaid nende eest tuleb lihtsalt põgeneda. Simpson isekas jõudemonstratsioon oli tegelikult tema usuelu languse algus. Jumal näeb ja kaalub ka meie tunnistust ja usuelu. Sellepärast käigem oma usudes puhta südamega
ja hoidkem selgelt ja puhast elu. Järgmine kord kuuleme, mis olid selle languse suuremad tagajärjed, aga seniks kohtumiseni.